2020 IPF ini Shanti Bazar Division Committee ni bisingo sini kebangma National Party Others National Party ni Tiprasarok leaders থেকে শুরু করে voters পর্যন্ত total sini oro tini 93 family 281 voters CPIM tai BJP ni ongoi borok ya karai sini IPF ni bana tolabo borok tini join khlaifaikia sini oro kami Loagang Kosom ADC Village Committee ni bisingo sing tini joining program khlayo tei borok no sini party ni bana no ya farai lamsogoi nakha sini honorable IPF ni MLA sini borok manam Biswaketu Debborma tei sini oro bibagyo ni Haikaba Division Committee ni sini leaders tongo sini borong nganang Kaka Bolindra Riang tei sini Da Manik Riang tei sini Da Rajendra Riang omo hai klayoi frai sini oro tini borok join khlaimani bisingo amchaini lokorok tei ora Shanti Bazar bibagyo ni lokorok Haikaba Tiprasarok jotono tini khatong khajani bisingti klayoi borok bo support nakha smai tangkha Beskangni 2020 और 2020 ni ADC election tuyoi je khlaipona jesuk phan nangmani jesuk chaba kotor khlainani nangmani abo khlaioi ADC o je kono krame IPF ti dokhol khlainani slogan borok tini phaimani bisingo borok tini omobo kogrikha je khlaipona borok beskangni ADC election IPF tina je khlaipona kaplai khlainani bagai amchaini joto lukorokna tui borok eibo samong karakhe tangnani bagai borok tini sini party ni bana tolabo phaimani bisingo borok sona kok sarkha sini taku khoroksa tongo Nirmal Debborma bo khoroksa BJP ni adong boni thanio sum kobok nai nang tamani bagai BJP yakarei ini IPF ni bana tolabo nang tamni wan sogoi ba bomo haini ni wan somatei nang tini phaikya abnol lukorok ni thaniba kisa kok narana ni bagai angni thani jaraya जों त्रिपुरानि दाबि थैनाय जेबो उन्नति खालामनानै जेबन BJP दंनाय बनसित पाहार ओनसोलाव बनसित लानसित अंखा आबानि कारणे सिं साजगलिया सिं त्रिपुरासाराव आगिन साइते बनसित अंखा लामा गरै दै गरै मानया बरं जे आगि प्रतिशोधर मानि आबा पुरन खालामनाया तेबो सिनि त्रिपुरासाराव अनेक दुर्गति खालामथाङा जों आबन साजगलिया ini IPF itu ya sampai